Ya. ¿Eh? Ajá. Ya está. De cabeza. Ya. 1. Ten cuidado si te pasa para la ofensa. 2 y 3. ¡Ya! Espérate, ven, Majimbe. ¿De dónde está Majimbe? Agárrame ahí, loco. Ven, mamá. No. Mírate ahí. Ay, mamá, huevo. This shit's cold, huh? Let's go look at it. How you feel about that? What's up, nigga? Where's the other contestant?